niŋdi ma la kumsi, dama wɔri yi gbaai ma. M bi mi ni niŋdi shɛm, n yuri yi di beni, o na gbaai ma tabili o maŋa. N yuri yi di beni, o na gbaai ma tabili o maŋa. Di zuɣu paai ka n tim o maŋa, o yuri dunia. Zuto kam ti mo maŋa, o yuri dunia. Di zuɣu paai ka n tim o maŋa, o yuri dunia. Zuto kam ti mo maŋa, o yuri dunia. Do kam yumo yura kaman. Paɣa kam yumo yura kaman. Mini yurgo. Mini yurgo. Do kam yumo yura kaman. Paɣa kam yumo yura kaman. Mini yurgo. Mini yurgo. Sama yulim tima. Zama yulim tima. Sama yulim tima. Zama yulim tima. Do kam yuma kaman ba kaman. Paɣa kam yumo yura kaman. Mini yurgo. Mini yurgo. Ba kam yumo yura. Paɣa kam yumo yura. Mini yurgo. Mini yurgo. Sama yulim tima. Zama yulim tima. Sama yulim tima. Zama yulim tima. Do kam yumo yura kaman. Paɣa kam yumo yura kaman. La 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 la. Oh, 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 oh. La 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 la. Oh, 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 oh. Don't think I can't feel that there's something wrong. You've been the sweetest part of my life for so long. I look in your eyes, there's a distant light. And you and I know there'll be a storm tonight. This is getting serious. Are you thinking about you or us? Don't Baby, this is serious. This is serious. Are you thinking about you or us? Don't say what you're about to say. Look back before you leave my life. Be sure before you close that door. Before you roll those dice, baby, think twice. Baby, this is serious. This is serious. Are you thinking about you or us? Baby, don't say what you're about to say. No, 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 no. Look back before you leave my life. Oh, leave my life. Be sure before you close that door. Before you roll those dice. Baby, think twice. Everything depends on you. I depend on you. Whatever it takes, I'll sacrifice before you roll those dice. Don't do it, baby. No, don't do it, baby. Don't say what you're about to say. Look back before you leave my life. Leave my life. Be sure before you close that door. Before you roll. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy. Don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing. It's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me all of you. Oh, give me all of you. Cards on the table, we're both showing hearts. Risking it, although it's hard. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me. I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me all of you. I give you all of me. And you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy. Yes, I'm coming. Zɔri, wula ka yɛn sɔŋ ya dama nyini n-kpɛna? Dɔkta, m bi kpɛmina ti bɔri a sɔŋsim. To amaa n lee kamina ni a ti sɔŋ a maŋa. M mi bɔrimi ni n lan baŋ sa ni n ni kana ŋɔ maa, m bi kamina ni n ti yɛl a ni wula ka di yɛn naai. To amaa n yɛn yɛl a mi ni wula ka di yɛn pili. Bi so ni nyɛla a min o zuŋɔ daba ayi la, n kamina ni n ti yɛl a ni a yi bɔr a zuɣu suŋ, bɛ ni yim lala bia maa yɛla ni mali lahibali shɛli tiri a. Zɔri, a yɛn ni a yuli maa? N yuli m-booni Najimuddin. Binkɔbili nya jɛrigu jɛrigu nya a ka hankali. Wula ka a ku yɛn kana ti kpalim ɔfis man Dɔkta Osman kpɛma nti tɔɣisiri jɛrim binkɔbili ŋɔ bia maa o ba nya o ma nya nyini n-dɔɣ o ka ti kpɛna ti yɛri ma yɛtɔɣa ka bi zɔri dabiɛm. A niŋ karibaai pam! Tɔ amaa n yɛn yɛli a mi, chɛbu zuŋɔ leei a piligu ni a baŋ ka ŋmani ba hal luɣ shɛli polo mira ka a ti lan yaagi a naŋgban puli ŋɔ yɛli so yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa, a wum o. Dɔkta chɛ ka m bɔhi a chaŋmi ti bɔhim ma dɔɣititali maa ni a zaŋ kana ti faari nyɛviya bahira bee ni a zaŋ kana ti fari niriba paɣiba. To yɛn chami ka a baŋ ni n ka hankali bee ka lala ka a yɛri ma. To di zuɣu baŋma ni do kuɣuri ni dagansi di yi diri buɣim di yi pa di dimili nuu di na diri a ku tooi baŋ din yɛn leei sala ka din leei taŋkpaɣu. Zɔri, n yɛn yɛli a mi di nyɛla dee tramol kamani sachɛsi dibanii ka a yi vali ka di niŋdi a shɛm maa ba ni tooi chibi a shɛli yini ka wuhi yɛli a yi nyɛ dɔkta bua ka a yɛn chaŋ ti kpuɣi niŋ amiliya ka ti yɛli ma ni n nyɛ dɔkta n ka mani ka nɛma bee yi mi la niriba kaman kaman jaajaa niriba n-nyɛ ti zuɣu puli din saɣi zuɣu puli dini n-bɔhindi dɔkta tali a ka baŋ li kaman ni mi li shɛm maa. To di zuɣu n gba yɛn yɛl a mi, a mi nya ka saa miri ka tahi a ka ŋmana yiɣir a. To di zuɣu bia maa n ku yi o yɛla ni zuŋɔ, n ku yi o yɛla ni biɛɣuni. N ku yi o yɛli ni dali yima. Why down me ala bi nya ti maa ni? Nima, bɛ ka ni o yi tɔŋ ka ʒiya maa. Da, ka di na maa di zaandi na maa ni. Din dihirila kɔŋko kaman bini ŋɔ. Ma, ba gba zaa ti ma ba su Naawuni ka a bi mi din ŋɔ. Di gbihirimi. Di mi. N kuli zaa ni gbihimi hali. Gafara. Hali ti bɔri ni di ŋmaligi. Gafara. Nachimbi maa ŋun daa zaŋ binnyura la ti ma na ashibiti ni a kam ti yɛri ma. To nyɛ maa ʒiya ŋɔ maa n daa lan ti ma laara kankana ka dɔkta maa pun operate ka zaɣisi di bebu maa. Ui, Allahu Akbar. N pun suhuya. Ui, n pahiya. Naawuni deei suhu. Ameen. Ameen. N zaŋ shɛli. O zaŋ ti ma maa zaa. ka a niŋ shɛm maa? Wula so ka a yɛn niŋ lala? How could you stoop so low? Eh? Doctor maa di pun yuuni. Di yɛlima ni a di doctor ŋɔ laɣiri a ma. Ka a mini o di n be tiŋ puuni n di diri yimaŋ n di n di chaŋ diri yimaŋ ginda. Zani, n na understand a yɛltɔɣa, bɛ mi ka a kariya. No, bɔ yɛltɔɣa ka n ku yɛli? Wula ka n zaŋ a bali chaŋ ni nir ti tib o? So wato ka daa o ni daa niŋd a kuhili maa, dinzuɣu ka o bi deei liɣiri maa bee o? Man yɛn nyɛla kpaŋmaŋ gba kpaŋmaŋ, dama n daa ti liɣiri maa, ka daa liɣiri maa ti daa naan ku tooi faagi a ma nyɛvili maa bahi. Eh? Man ka a boli yoli. Stop correction. A lahi ma ni. A a yɛn bɔri ma yɛla? No! Di no, ka daa man yi bi yɛla nyin bi mi ni kaman ma ma n kuli be a ni. Ti a ti lahi wula tira moo ka kana maa yɔ. Ah, kum ni mala ka a bi yaagi a noli ni kum mala ka fo. Wula ka di lahi yɛn niŋ baŋ ni kum mala? A yɛli ma ni a bɔri ma. N yaagi a noli yɛli ma ni a bɔri ma mi. A di nyɛma, bɛ a ti zo nya, bɛ a yɛn di nya, nyama. Din lee nyɛ laɣ shɛli a ni daa ti ma ni n zaŋ li ti duɣiri la yi suhu pun tiri ma maa, lala laɣiri maa ni di ma na bi tim di puuni. N ni tooi chaŋ ti kpaɣi a laɣiri na nti ti a. Oo, ka di wato m mini Dɔkta Teacher n-diri ti maŋ maa zaa shɛli n puɣisiri ti mi fa. Imagine! Akila laa ka a yɛn bɔhi ma? Wula ka m bɛn bɔhi a girlfriend nyɛ ma? A girlfriend nyɛ ma? Ah, n kamina ti bɔri laɣiri a sani, kpaŋ ma lari ka m bɔhi ma later ka n zaŋ ma gba kpaŋ ma n ti daa nyɛ ninvuɣ biɛɣu n daa bɛn labisi laɣiri maa na, ban daa labisila laɣiri maa na. Ka a niŋ yɛda ni n zaŋ ŋmaligi ka n zaŋ ŋmaligi so a ti nya m mini m boyfriend wula ka a yɛli a bee di daa kana yiŋ maa a daa yɛli ma m bɔri a maa kila a daa yɛli ma la so wula ka a nya m mini m boyfriend ka ku kana n ti ku go n tahi a bɔri vuri di nyɛ a laɣiri n chaŋ kpahi a laɣiri taana ka a chaŋ mira mira m boyfriend bala n saɣi ti doctor n saɣi ti doctor zuɣu n saɣi ti doctor zuɣu. N yɛltɔɣa shɛli gba ka zuɣu paai ni kpunkpun kana ni a ti yɔbi o man yiŋ sambani ka ŋmali o. Ŋmaligi zom ka ti ma so, a mi ni bɔra ka man kpaɣi a laɣiri na ti ti a. Akila! Akila! A yɛn niŋla laɣiʒiɣisi ka daɣila be o zuɣu ka n dola ka a yaɣiri ma maa. O yula maa, yuli ma bee? O yula maa, yuli ma ka yura. Bɔntooma bee bumbo lee kpaɣa ni ka kanni, bia maa bɔ n-di o li ka kanni bee o ni bari gari ma maa zuɣu ka n dola ka a yaɣiri ma. Buni ŋɔ n-ti a vi shɛli, a yi ŋun a zom di bala. Maa zaŋla noombil so ŋun di a nuu ni n-zaŋ baɣi ka zoli doli sakuɣu zuɣu a ni ku tooi gbaai bee n-wum a mi, a yɛn dila wahala. Najimudin, poison ka a nyu maa, bɔ m-muɣis a? Hii Najimudin, zamba, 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 zamba. Abakar, chɛlima, chɛlima ka n kum maa. Chɛlima ka n kum maa. Baabu, baabu, n ku zaŋ bahi. Abakar, zaŋma bahi. Chɛlima ka n kum maa. Chɛlima, chɛlima. Oh, oh, Abakar jama, n jɛlala, n jɛlala, chɛlima, chɛlima, chɛlima ka n kum maa. Oh, n bila bɔri ni biɛni, oh, chɛlima ka n Najim, bɔ m-muɣis a ka a nyu poison ku a maŋa? Abubakar, a bɔhaya ni a baŋ binshɛɣu din chɛ ka m bɔri ni n kum maa. N kpahimmi ti baŋ kaman n dunia biɛhigu di lan ka bukaata. Biɛrim beni pam ni a nya nira m-bɔr o, o bi bɔra ka chaŋ ti doli so. Ni bo zuɣu? Ni bo zuɣu ka n ku yɛn be dunia yili ni n nyari lala nyabu maa? N ku niŋ lala. Ka daa dimbɔŋɔ saɣiya ni a nyu poison ku a maŋa domin a bɔri so ka o baɣa ka. Eeh eeh Abakar dimbɔŋɔ yaɣi lala dimbɔŋɔ yaɣi lala n tɛha bi mi yurilim yɛtɔɣa bebo bia maa suhu yu o pam suhu ga o pam ka o tabila nyɛvili shɛli nya ni chaŋ o sani ka o tu tu dihi ma vi shɛm. Ŋun lala nachimbili maa ŋun booni o maŋ Doctor Osman maa, o yɛli ma la yɛtɔɣa doya ka n kana ka Akila maŋmaŋa ninvuɣ so ŋun tabi n suhi ka ŋun maŋmaŋa ka o ti tom n tum bari mɔri chɛri ma hal ti yɛli ni ŋubirila taamo. A tooi yaai yɛli bia maa kadama di a bɔri o. M bi yɛl o. M bi yɛl o. Amaa niŋsim shɛŋa ni sɔŋsim shɛŋa ni binyɛr shɛŋa ni niŋ tiri o maa, di tu ni o baŋ ni m bɔr o mi ka niŋdi maa. Ma haŋkali la n-nyɛ o, di tu ni o baŋ. Wula ka niriba yɛn bɔra ka niŋdi ŋ-ŋɔ sɔŋsim zaa tira? Ɛɛn? O gba tu ni o mi kadama m bɔr o mi ka niŋdi lala maa. Di tam Najimudin ni karim zɔŋ yindi ni ka m mini a daa be. Ti daa kpa nira m-bahi ti. Najimudin teema wula ka o daa yɛli ti? Wula ka o daa zaŋ m-bahi ti? Abubakar Najimuddin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o mini o sɔhibenima Hijjatul Wadaa haji shɛli o ni niŋ ka bi lahi niŋ haji. O yɛlila o sɔhibenima, Isma'u qawli, wummiya yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛli ŋɔ, Fala'alli la alqaakum ba'da 'aami haadha wa bihadha al-mawqif abada. Dinzuɣu man gba zaa ni yɛn yɛli ya shɛli m-bala, ni yɛn yɛli ya yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, wummiya li. Fala'allana la naltaki ba'da hadha al-yawm wa bihadha al-makan abada. Din tooi niŋ ti ʒii ŋɔ maa ka m mini ya bilahi nya ya. Ni yɛli shɛli ŋɔ maa nyɛla n yɛn bahi ya mi zuŋɔ dabisili ŋɔ. Dinzuɣu n ni wuhi ya karim maa nti paai luɣ shɛli polo ŋɔ maa, n dihi tabili ni luɣ shɛli polo n-lahi kani, ka yi yino kam yɛn zani. Ni yi yɛli n Duuma Naawuni yɛtɔɣa bee ni yi yihi waazu ka lahi niŋ deei. To yɛlimaŋli, Abubakar nyin yɛla di bi muɣisi ma ka Najimuddin. Nyin ŋuna, a niriba n-zaŋ a na nti ti ma ka n wuhi a karim. A mi mi bi ʒi ka Najimuddin mi. M bi sɔɣ a ka chɛ ka a baŋ ni di pihirili n-nyɛ a, amaa n lee wuh a la ni pihi a luɣ shɛli polo. A ni tooi lab nimaani bee a yi chaŋ nimaani ti vihi viɛnyɛliŋga n-lee zaŋ a yɛla ti Naawuni. N zuɣu yɛtɔɣ shɛli ni yɛn zaŋ tin ya wuntizobo. Wuntia ka n yɛn zaŋ ti niriba ayi. Anabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ŋuni n yɛli ittaqillaha haythuma kunt naa zom Naawuni luɣili kam a ni be, biɛhigu kam ni a ni be, halli kam ni a ni be. Wɔhim ni hal baanjira ni ka a yi be, zuŋ a Duuma Naawuni. Ka n Duuma Naawuni yɛli ti ni, Waman yattaqi Llaaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib. Ninvuɣ so ŋun zɔri n Duuma Naawuni yɛlimuɣisirili kam yi paaga, wula ni wula n-nyɛ li ka a yi mali wuntia, Duuma Naawuni nyɛla ŋun na yi ka o wuhi a so shɛli a ni yɛn doli n-chi. Wuntia maa ka yɛlimaŋli ka di be. Wuntia maa ni ka suɣilo ka di be. Gbibiya yɛlimaŋli, Al-mu'min laa yakzib. Gbibiya suɣilo, Inna Allaha ma'a as-sabirin. Wuntia maa dini n-dɔɣi nɛma ŋɔ maa zaasa. N zuɣu n dihi tabili n dihi tabili ni n ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yi bi lahi yɛli ya shɛli pahi di kɔŋko di saɣi to amaa mi nyɛ Naawuni yɛla yɛlli kam yi ti muɣisa wula n-nyɛ li ka di yi paagi a Najimuddin Abubakar teei ya Naawuni yɛla. Anab Ayuba wayiri daa bi teei Naawuni yɛla, o daa naan ku nya alaafee. Anab Yunusa wayiri daa bi teei Naawuni yɛla, o daa naan ku yina zahim puli. Zomiya Naawuni, zomiya Naawuni yɛlimuɣisirili kam yi ti paagi teemiya Naawuni ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ya. Daɣila a pun tamla Naawuni yɛla shɛm maa? Karimbihi n-nyɛ a, ka a mi ninsal yi di omaŋ nya bee n-ku omaŋa din galim gam. Wallahi Najimu, a mi o zaashee Naawuni tooni Kiyaama dali. Di tam ni yɛlli di na ʒin paai tia bee kuɣili m-pahila ninsal ka di paara. Di mi yi ti kaana laa maa, din tu ni a niŋ shɛm nyɛla a zaŋ a maŋ zali a Duuma Naawuni. Domin ŋun Naawuni maa pun yɛli ti, Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Ŋunkam zaŋ o yɛla dali man Naawuni n-siɣi o luɣili kam zaa suhu. Di zuɣu nyɛvili timsi pam naa yeeli din galim gam. Najinduu ku nyɛ maa viɛl shɛli shɛm. Nir pun bi niŋdila bini tiri o kpee ni lala nir maa sa ti yɔari samli m-pahila Naawuni ka a bɔri ni o yɔari samli. Ka chɛ lala ninsal maa ŋun kaari samli yɔra yɔbu. Di zuɣu din viɛli kam ka a ni daa niŋ zaŋ ti o maa wɛda zuŋɔ bɔndali di baŋ ni Naawuni yɛn yo a di samli. Di zuɣu man ni mali shɛli ni m pahi labima n-ti tim sandaala niŋ ŋun lala bia maa. Ka o di chɛ a ni bɔri shɛm a min o sunsuuni maa yi bi niŋ, to nyin chɛ ka milinsi ni puhigu ka di kana a min o sunsuuni. Nachimuchi ni mali bahigu shɛli ni n zaŋ sɔŋsim niŋ a sunsuuni. Akila din solo ni kana maa alaafee ka n kana maa. N kamina ni n ti suhi a ka gbaagi a gbali ni ka a chɛ n taali ni binshɛɣu din daa niŋ maa. Nyini ya polo ka a chana? Eh? Labi yi. Ma ni yɛla labi yi. A ni a niŋdi binshɛɣu maa bilichimbili bi niŋdi lala. Nana wula? Eh? Bɔzuɣu ka a niŋdi lala? Chama cham yi nti wum o yɛn yɛla yɛtɔɣa shɛli maa. A yi bi yi a ku kpɛna duu ŋɔ. Chama. Yima. Chama. Akila, kpahi suɣilo n-ti ma ka wum yɛtɔɣ shɛli din gba be n noli ni. A mi ni binshɛɣu din daa niŋ maa, yurilim daa tahili ka lala maa zaa kana maa. M mi daa bi yuri mi, Shetani n-daa bala. Ka yaɣa kila chaŋ ka n kɔrigi o buta zaa m-bala maa ka di bɛdira ka o bi kpara. Bi kpamba noli baɣa wɔbigu ka ŋun tuɣira zaɣ n kuli paagi o yaa. Din mi daa chɛ ka n niŋ li maa bi yila shɛli. N yuli a mi ka a nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ ninvuɣ suŋ. Naa puu maa ni lan biɛri a lani maa zuɣu shɛm maa, ka n nya kaman doo kam zaa yi kpuɣ a, to paɣ maŋli, paɣ suŋ ka o nyɛ ma. Man mi gba ni ʒiya ŋɔ, n ka paɣa, ka n ti bɔr a tatabo kaman m mabia ni n di zali. Yɛlimaŋli, ka n suhu daa gbaag a pam, ka n lee kɔŋ a yɛligu. Dinzuɣu Akila, n suhir a lala bini maa ni ku lan niŋ n ku lan pahi dinzuɣu chɛli n ta. Akila, n suhir a chɛli n ta. Hal di yi niŋmi ka m mini a biɛhigu ku lan tooi naai, tɔ amaa nyin ku zaŋ ma leeg a tuzɔro, ka n gba zaŋ a leeg n tuzɔro maa, domin n je ni a yi m biɛhigu ni so bɔr a yɛtɔɣa. So bɔr a yɛtɔɣa. Zaŋ kpe chɛli maa. Amaa a gba zaa niŋ mistake pam to dama ti mini ma na ka a bi yaagi a noli yɛli so ni kum ma la wula ka di lahi ni tooi niŋ ma ni kum ma la? A ni tooi yaagi a noli m ba shɛli a fɔbu maa a di naan tooi yaagi a noli ka n-nya bindirigu bee ka a bi nya amaa a ni fo n-ʒiya wula ka So yɛn niŋ baŋ ni kum maa to a niŋla a maŋ maa pa shɛli n yɛn niŋ a maŋ maa ka mani ka chɛ dahin shɛli ni daa zaŋ laɣiri a labisi na din tam maa zaa maa mini dɔkta maa daa kani o daa yɛn niŋ vari maa maa daa bi sa to so naa maa tooni ka a yɛli ka di nyɛ chance amaa din pa ka ni shɛm maa n lahi ka nia niŋ shɛm amaa pirinla a pun yɛli ni ti a ni zaŋ ma lɛbi A tizo paɣa ka m ba zaŋ a lɛbi a tizo o maa daa ka ti ku yɛn ka chɛ o ka lan mi ni niŋ shɛli. Di pa tari, di pa tari, di bɔrila. Din paɣiya. Ma problem shɛli lan kani. Problem shɛli lan kani. Pumpɔŋ ŋɔ yi ka n to nyɛ bɔmbi. A gba zaa ni daa kana shɛm maa daa bi mali. Ai ma din kam pun yɛla maa Akila. Kaman di a suhu ni tooi yu binshɛɣu ka a kaman ka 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 di ŋmanila di yɛn faami ka chɛ a maa ka ka di nyɛla kam ka a yɛn niŋ kpi di zuɣu a din daa chaŋ niŋ maa mi bi yurimi di zuɣu ka yɛn daa chɛli n taali maa di zuɣu a ni zaŋ ma leegi a tuzɔruɣu maa alhamdulillah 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 man gba tuzɔ paŋ n nya Maa mi n ku tooi bi chɛ a taali ka chɛ bi tiɛhi suhu ni deei ti zaa. A niŋ ti zaa ka tabi di zuɣu bukaata shɛli kam zaa ka a bɔri ni n ku n-ti a nyin yɛlimi n-yɛn ti zaŋ sɔɣi. Din be Ti zo paɣa bukaata shɛli kam ka a gba zaa yi bɔra ni yɛli ma di zaŋ li sɔŋ. Ka chɛ ma ŋun ni a taaya pam. Pahimi suɣuli, pahimi suɣuli. To n puhiya ka paai. To, okay. A ni daa pun daŋ yɛli bini maa, ti mali a maŋ walisi. Anyway, ma ka n taali. Ma! Ma, supa maa. Ma supa maa. N simmi maa wali. Ma, ti sai ti binshɛɣu kam. N nya a ka zaa m-bala maa. Wani ka yi dihiri niriba vi shɛm maa? Nyini di bi mi ni a niŋ shɛm maa vi ka a di dibu maa. Ma, ma, n nyɛla kɔri. Koi, doctor n call ma maa ŋɔ. Miss calls. Amaa kila ŋɔ maa yaa bula ka lee kuli yuli a yuli mali shije bee kama a yuli ka nini bi neegi. Ai, an bɛn la hali ka biɛɣu ti neei. Ma, o bi kpaara. Chaɣisi ma shee chaŋ di doli ka nyɛ ni maa ka chaŋ ti call ma hali time ŋɔ zaa. Di galisiya pam. Chaɣisi ma shee. Doc. Doc. My name is Miss Calls. Come on, call. Hey! N labi. Jackson kpɛŋɔ maa n labi yi nyini abu n Dagbanli. Man daa tɛhim ni a nyɛla niriba ni pia. N daa tɛhimi ni kpimaŋli nya a, amaa biɛhigu wuhi ma zuŋɔ ni a nyɛla biyɔpini, biyɔli ni biyɔli. Oi! A bi mi a tum taali shɛli. A daa bi ŋma ma ʒili ni n zo maa bi laɣim. Oi! Hey! Zuŋɔ ni nyɛ shɛli maa di saɣima. Mani! N ya yɛla ni m pa paɣ gbali Naawuni zuɣu ka so mi na zaŋ o maŋ su o. Bɛ ti yɛn ni o gbaag o tabili o maŋa, ka n ti nya a zuɣu a yɛn na bi bɔr o. Ka yi kul zani n-di alizama lala hal ti gbaala taba kaai! Ka yima n yɛn yɛl a mi, Naawuni zuɣu a chɛ ka n di tana pam. Nyin ŋɔ a zuɣu ka ŋun di bifu ŋɔ na jimi di n-di bɛ maŋ ka o suhu kul kpɛri n ɔfis. Ka bɛ zo dabiɛm nti yɛli ma kam zaaha ka yi ka m bɔha ka a yɛli ma ni n ʒiri nyɛli ka a ŋmɛri naŋgbankpeeni n-zaŋ a nuu ti tim buɣim ni ka po tia ka po daa ni pa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Oi! Ka shɛb pumpɔŋ ni paɣ lahi ni n-kuugi. A ni ta shɛm maa ka lala m-bala. Ti solo dog. N yɛn yɛl a mi, n suhu yiɣisiya pam Naawuni zuɣu ni ni ya maa. Man mali jilima pam Naawuni zuɣu ka bɔrila jilima birigibu. Man bɔrila binshɛɣu din mali jilima. To di zuɣu m biɛhigu ŋɔ maa di bi wuhiri ni m mini a ni tooi beni. To di zuɣu a kul bi bɔri ni di niŋ m mini a yɛtɔɣ wɔɣila. Nyin kul daŋ n-yi ka n suhu naai yiɣisi. Yima wumda! Yima a bi wumda! Hai! Naawuni zuɣu a chɛ a n kalim daŋ n-yi n takana ʒi duŋɔ ni di niŋ yɛtɔɣ wɔɣila. Ti suhuri ti a explain a ni taari shɛm maa ka lala n-nyɛ li. N na ʒi ŋmaai ʒiri. M mi ku lahi ŋmaai ʒiri. M mi ku saɣi ŋmaai ʒiri. Ka lala m-bala. Tom Naawuni ti ma chance ka n explain ti a. Di sa ka n explain. Di sa ka n explain. Ni ma maŋmaŋ ni nya binshɛɣu lahi. Yisima, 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 a kuli saha. Yisima, niŋ yoyoŋa. Oi, ni jibu ti bibilifu ŋɔ man sa bia bala. Ka o kpee nyɛ ma, ma ni zali o shɛli polo wo o paɣa nimaani. Ka ti gba yɛn ni n niŋ bɔri bini. Ui, yisima, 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 yisima. Yisima, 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 man ku bɔri yɛtɔɣa. N shikuru nyaŋ o ka ti ʒe yɛli chaŋ explain it. N explain again. Back in case. Jafa chama. Ka boli mali bia ŋɔ foon ka n kooli o ka di bi chɛ. Hello? Na ma. Na. Ai. Ama kaman ya n goje o yɛlima ka ni zaŋ ti taai ni zuŋɔ ka ka di bi chana. O kana kpe o mi lahi yi. O niŋ wula? N ti o yi gbari pahi kaman hawa yiŋga. Bi paana yiŋ ŋɔ. O ka kpe. To pumpɔŋɔ man bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Din ŋuna kooli mo line maa di pa shɛli n yi kooli din chaŋ ka a lee yɛl o ni m bori o la yiŋa. N-tɔ. Wɔn kana wɔn kana wɔn yi tɔɔ di tooi biɛla di tooi biɛla. Tɔ. Bye. Ti chandi bɔɣa bia ŋɔ ti chaŋ la shɛm. Ah! Ka bia ŋɔ yɛn wula? O zaŋmi kpa luɣ shɛli polo bee wula ka o na bi paai ya? Gafara. Gafara. Garma. Ngoya. Na. Ka yiŋ be wula. Na. Tuma be wula. Na. Biɛhigu be wula. Na di so. Makali akila bɛ. Ŋuni ka n kuli kooli kooli a bi nya foon beni sani maa ka n kooli o ka puŋ o zahim yi ku kooli o foon maa kpirimi ka n bi baŋ binshɛɣu din tahi lala na biɛɣu zaa ka o yi o na bi kpɛna. Di wula bɛ o tinim bi chaaji li mi ka di deei. Ni ya ka o chaŋ, ni ya o yɛla ni o chaŋ. O ni chɛbisi ma o yɛma ni o chanila dɔɣite yiŋa. Di zuɣu gba man kooli mi gba yɛl o ye ee ka o yɛli ma ni o yina ka pɔŋ zaa ha di zuɣu ni o lan ka o sani. Dɔkta n-yɛla ni o yina? Ni o yina. Ni o lan ka o sani? Ka mi kooliri o line di bi chana. Chaŋ dolisi ha. Dama man n bi lahi mi ni yɛn gbahi shɛm. Chaŋ dolisi ni kari o naba dɔkta maa yiŋa. O be luɣili kam zaa di pa shɛli ŋun ni mi o ni be luɣ shɛli. To di ŋuna ni chaŋ ka kana. To, to. Dr. Osman, ni daa pun kana a tuma ni, n daa yɛla yaa di ti lan chɛ ka n kana a sani. Yaa di ti lan chɛ ka n labina a sani. To zuŋɔ kandi shɛli m mi ni kaana maa, alaafee kandi na ka kana. Akila naba ka n karina na ti yihi o polo tima o bia yaɣa zuŋɔ ni. Akila yiŋ bɔŋɔ. Ya Akila, o yiŋ m-bɔŋɔ, a bi mi o yiŋa. N yɛn diri yiŋ, a yɛn boli nira shee ka ku chaŋ o yiŋa ka kanna kpe ŋɔ, Akila yiŋ m-bɔŋɔ. Bɛ zaŋmi ti ma ka di ti zaya n-na bɔr o di tuna kana yiŋa nti nya o. A kahi ka a nya biŋkɔbigu pam. Kaman di mi ni a mila bia maa, a kanna o maa na di wuhi ni suhupiɛlli n-nyɛ a. A bɔri a kpee a chɛli o yiŋa ka o yiŋ m-bɔŋɔ. Doctor Osman, Buyi m-bala ka a tuma biŋkɔbigu ŋun ka hankali maa. M mi ku lan chaɣiri pahi buta. Dinzuɣu ni kana kandi shɛli ŋɔ maa yɛn baŋsi a mi ka a baŋ ni Akila chɛbisi o ma ni o ka naa sani. Akila mi bi paana yiŋa. O bi paai yiŋ na, nyini mi a zaŋ o niŋ luɣ shɛli polo bee a ayiko kpalim nyini mi. To amaa yɛn yɛl a mi ni o ma ʒi yɛn kuhira ka fabinda. To di zuɣu ni yiri ŋɔ di chaɣ n-ti lan labina. Man dee ti yɛn labina m-pahi buta, to n ku kpɛna ni aliheri. Akila biri ŋɔ maa alaafee m-bala. O mali puŋkooli maa ka o yɛtɔɣa puuni wuhiri ni o nimbil na bi nya Akila ka boori bili ŋɔ ka o gbaai Akila nti yɛra ka di wuhiri kaman Akila Bɛ na bi mi o ni be luɣ shɛli polo. Bɛ mi dii shiri ni ka o ma shiri yaagi o noli kuhira domi o bia maa yi yi o nuu ka bi kuna yiŋa. Din ŋuna di saɣiya luɣ shɛli polo.